Bedibene abasebenzi uzokuvakalisa ukungaxoli kwabo besithi ngazwi linye ukuba abagunyazise ukuphathwa gadalala kukacebananzi weRulashe makagxothwe, kuquka umanejala waLomasipala. Imibutho yabasebenzi kulomasipala nojengene neengxaki zemali ithi kudala eqhuba lomba okungaphathwa kakuhle kwabo kulomasipala. Municipal manager makakhe abekelwe bucala apha kwamasipala ngoba unempatho gadalala akabakhathalelanga abantu. Kudala behlukumezeka, ayonto ayizolo ke kuyikhalimela kwethu impatho kabi yabasebenzi apha. Ukanti umbutho wamanina kwi-ANC umemelele ingalo yomthetho idlale indima yayo kulomba. They should suspend whoever that is responsible, not only him, and all those men who are manhandling these women out there. Kusenjalo Lomasipala uthi uphando nalo lusaqhuba. Okwangoku mna njengo-executive mayor ndibhizi kukufumana ingxelo ezikhokhelele kwisenzo. Urhulumente wephondo naye usikhalimele esisehlo senzeke kulo kaRulashe. Abongile Yankees Iindaba ze SABC eMonti.